Daamid ja herrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 438. Ah, jee. Allan, kuidas puhkus oli? Jaa. Nice. Kuidas meie saated su puhkusel olid? Head, väga head. Veel paremad. Ja veel paremad, jah. Millal sa järgmine kord puhkusel oled? Ma võin kohe minna. Ära ole, Ragnar! Kes see oli? Täpselt. No võt. Niimoodi juhtub. Ma ei tea ühtegi Ragnarit. Never heard of her. Her, jah. Him. Aga her võib ka. Mina siis tea. Ei tea ju enam. Mulle meeldis need klipid, mis te vahepeal postitasite, need olid palju paremad isegi kui saada ise. Sa mõtled see üks klippe? Kaks ju, banaanikesega ja siis nelega. Ma võin oma kaitseks öelda seda, et ma tegelikult antsin Stenile üles andeks banaanikese videost need kohad välja võtta, aga ta pole ikka mul teinud seda. Ma ütlen enda kaitseks, et mul on laps. See on alati hea põhjus. Ühesõnaga, Sten kasutab human shieldi. Põhjusad lihtsalt lapsed. No jah. Mingi päev, ma ei mäleta, mis oli Andri küsis meilt midagi, siis mõtlesin, et tavai, et ma tegelen lapsega natukene ja siis kohe lõpetan. Siis mingi õhtul ilja ja kirjutasin, et tavai, ma nüüd lõpetasin. Sa kirjutasid, et tänaseks lõpetasid ja siis ma ütlesin, et noh, et homme jälle. Ja siis põhimõtteliselt kogu vestus oligi see, et ma nüüd tegelen jälle lapsega. Aga jah, niimoodi juhtub, kui sa teed elus õigid valikuid. Või valesid, teeks iga oma otsustada. Tervitaks siin kohal Liinat. Häid valikud. Hea, väga hea valikud. Täpselt sama hea valik on ka meie saatele kommentaari jätta. Nagu näiteks on kasutanud võimalust YouTube'is Smells Like Racing. Kahjuks pean nõustuma, et seksikate naiste kadumine mängudes on probleem. Paljud peategelased on nüüd androgüünid. Kõik, kes seda probleemi mainivad, sildistatakse intseliks või perverdiks, seega vähesed julgevad nõustuda, et see on üldse probleem. Ma süüdistaks selles ESRB ja mängude kriitikuid, kes kardavad seksi kui tuld, aga pigistavad silma kinni aina vägivaldsete mängude puhul. Aina enam uusi mänge tehakse mitte mängijate jaoks, vaid kriitikute jaoks, kellest oleneb, kui suur müük on esimestel nädalatel. Ma ei oskagi midagi öelda selle peale. Ma hakkasin mõtlema selle peale, et kus kohas ei ole seksikaid naisi mängudes. Mina ei tea, eks siis... Või mis mängus see teema oli üldse? Üleüldiselt, see oli eelmise, vaata see eelmise osa meil, et enam üldse ei tehta seksikaid naisi mängudesse. Minu mõelest me ju lähme järjest edam sinna teed pidi, et sa saad ise mängus luua selle tegelase, kelle enna siis mängima hakkad ja kui ta ei ole sinu jaoks piisavalt seksikas, siis järjekult sa ei oska seda tegelast luua. Female characters in gaming, vaatame, kas meil on see. Ma nagu ei oska siin kohal mitte midagi selle koha pealt öelda, et ma ei tea, nagu kogu aeg on suht nagu balansis see asja. No pigem ju probleem on ju vaata alati olnud, või noh, pikalt on probleem selles olnud, et sa meessoost tegelaste armor versus siis naissoost tegelaste armor on ju, et siis kuidas meessoost tegelaste on siuke ilus kattav armor ja siis naissoost saab omale nipukaitsed ja stringid. See on vana hea meem. No ma ei saa, eks, et tegelikult see ju ei ole probleem. Seksikate naiste olemasolu või nende puudumine ei ole üldse nagu mängu jaoks probleem. Välja arvatu siis, kui sa teed spetsiifiliselt, ma ei tea, mingi Dead or Alive volleyball. Ja või siis kunagi, ma PlayStation 2 peal on siuke mäng nagu Rumble Roses, mis ongi siis põhimõtteliselt bikiinides tütarlastega kaklusmäng. Et selles mõttes, et mul on nagu mingis kontekstis hea meel, et suksid mäng enam ei ole. See muidugi sõltub, mis see seksiku saal mõeldakse. Kas ongi see, et nüüd on keha saad on enam vähem nagu nähtaval või ma ei tea, ma ei kujuta ette, et kui sa peaks kontrolli mängima mingi bikiinides naisega, see nagu absoluutselt ei mõjuks. See tšikk on jumala seksikas. Aga tegelikult üks teine asi, mis ma tahaksin vastu öelda, et Berliinis nendes klubides seksikas ei olnud mitte see, mida sa näitad, et seksikas oli see, mida sa ei näita. Eks siis, et seal just olid mingid teemad selles, kuidas mingid usakad tassid paljalt sinna klubisse minna ja siis öeldi, et kukata, aga sa ei saa siia, sest see ei ole seksikas. No ei olegi. Noh. Et see on iga inimese nagu tasemel, et mis teha seksikaks peab. Ja noh, see mõttes, et nagu see salapära ja see, et nagu mida sa jätad näitamata, see on ju olulisem. See on just põnevam, jah. Mitte see, et kas mul nüüd
saab mingit Simsile nude moodi peale panna. Tom Raiderit nude moodis mängida. Ja, kõiki need kolmnurkseid vulkaane vaadata. Ja, täpselt. Ma just tegelikult enne tahtsin öelda ka, et see seksikuse nii-öelda progress on päris suur, on, et enam sulle ei pakuta kuubiku kujulisi naisi, vaid nüüd on ikka nagu näevad täitsa päris välja. Aga siis tollel ajal need kubikud nägid ka täitsa päris välja. Oh my god! miks oli vaja kolmandas klassis kiiresti kuju jõuda enne kui ema ja õde kuju tulevad? Et Tom Raiderit mängida. Oi, blin. See lause, et aina enam uusi mängida jaoks, mitte mängijate jaoks, vaid kriitikute jaoks on ka minu mõnes suht jabur, sellepärast, et kriitikute osatähtsus aasta-aastalt lihtsalt muutub aina väiksemaks. Kedagi ei kohti nende arvamas. Jah. Üleüldiselt sa vaatad, ma ei tea, võibolla vaatad seda numbrit ja siis selle järgi seda kasutad enda interneti vaidluste sees, kas enda siis argumenti toetamiseks või ümberlükkamiseks ja kellegi teise ümberlükkamiseks. Kui sõris ma enda käitumismustri praegu korraks kõrvalt vaadata, sul on ka tähele panud, et ma enam ei loe ingliskeelised arvustusi. Jaa, ma ei loe enam oma. No, ja siis ma kuidagi nagu see, et leveli Discordis, lihtuga leveli Discordiga, et sa nagu pigem võtad sealt inimest arvamuse, kes, et okei, okay, et nagu sulle meeldi, et sarnast mängud, ma nüüd, no näiteks minu mõte, et Dave the Diver on nagu väga hea näide selle kohta, et nagu Fox ütles, et talle räägilt meeldib see, ma mingis kontekstis olen aru saanud, et Foxile meeldi, et sarnast mängud nagu mulle ja siis kuidagi, et aha, okei, okay, lahe, et see, et nüüd nagu mingisugune ITN annab talle 70, nagu keda kotib, no. Andis, no? No ei, ma arvan, et ei pruugi. Dave the Diver, ITN. Pigem ma arvan, et 80. 90. Damn IGN. See on tüüpiline IGN. Üllatab sind alati. Jah, väga. Ma olen nii üllatunud iga koht, kui ma IGN alati võtan. Aga üldiselt jah, ma ei tea, see pigem nagu võtad ikkagi mängu selle järgi, kas sulle nagu endale see temaatika istub ja siis avastad seda ise. Ja siis pärast, kui ei meeldi, siis noh, ei meeldi. Vaatame, Sexy Video Games 2023, vaatame, kas see, mis siin on. Ma arvan, et sa saad Baldur's Gate'i suhu ja silma. Ja aga selja peale. Selja peale ka lõpuks. Siin on ainult Best Sex Games. Ei, aga see on see Steam'i see teema, kus sa aegalt, kui sa vaatad nagu top 10 müüdsumat mängu, siis alati on nagu mingisugune siuke konkreetse ala-adooniga mäng. Täiskasvanutele maeldud mängud. Jah. Kusjuures ma ei teanud väga pikalt, et Steamis üldse siuke kategooria eksisteerib, kuni ma ei mäleta keegi ütles, et aga sul on see mingi nii-öelda lapse mood on üldse peal. See on nagu see, et sa oled ise selle peale pannud omale või? Ei, see oli nagu by default ilmselt, siis ma ei tea, sest ma ei ole kunagi... Vist on küll jah, sest mina võtsin ka mingi hiljuti maha, sest keegi linkis midagi Discordis. Ja, see oligi, ma võtsin selle kellegi linki pärast võtsin maha ja siis ma minu see ideaalmaailm purustati. Said aru, et videomängud ei ole Tetris. Ja, sain aru, et ka Steam on jõudnud porno. Ja kuigi, mis on irooniline, vaata, me leian nüüd muidugi üles, aga sinu aastal 2018 sinu poolt kirjutatud artiklid Steam'i pornomängudest on ühed äärmiselt populaarsed olnud levelis. Jaa, aga need on need mängud, mis ei ole olnud selle filtri all. Selles mõttes Steam'i jõudis esimene tsenseerimata pornomäng. No nad. Aga mis seal siis seal tsenseeritud või nagu selle... Negligee love stories. Parental guide taga siis veel on. Et kui see nagu osad saavad sealt läbi ja siis osad, mis nagu on seal taga peidus. No, kui see loogiline on, ma ei saa praegu aru. Ei, no seal on osad mängud on ikka nagu põhimõtteliselt nagu Pornhub. Okei, eks siis nagu konkreetne andmine. Konkreetne. Oot. Siin on... Sten läks käima nüüd. Siin peab olema mingi hea näide ka, mida näidata. Steam Curator. Keegi on teinud siukese nimekirja lausa. Millest ei oleks tehtud nimekirja? Happy Numbers. No nii. Ok. See on nagu mängu nimi. Jaa. Vaata, mis siin meil on. Sticky Honey. Okay. Cats in Heat. House of Sin. Sest mul tuli praegu meelda, et isegi see mäng, millest ma kunagi vist kirjutasin sinna siis analoogsid mänge on ka Nintendo Switchi eShopis. Nintendo? Jah.
kuidas see... No just. Hästi palju on muidugi anime. No ongi siukest anime, sest see, millest ma ju kirjutsin, see oli ka ju anime mäng. Sex and the Furry Titty 2 Sins of the City. 9 €. Väga originaalne nimi. Väga originaalne. Aga need on need mängud, mis Twitchis on keelatud. Ja üldiselt küll, jah. Okei. Et isegi siis, kui sa tegelikult paned selle 18 plus streami, siis tegelikuses sa ei tohi neid mängida Twitchis. Blowjob Simulator. Not recommended. Avoid this one like the plague. This game is lacking in content, featuring only one customizable woman and one position. On top of that, it takes an eternity to load and it's severely overpriced. Võtta, et ainult üks positsioon, aga see mängu nimi ju ütlebki, et blowjob. Ja, no aga võibolla tahad erinevates kohtades blowjobi. Ei, sul on silmad kinni. Jeesus Kristus. No küll, jah. Tõesti, tõesti. Siin ei ole isegi... Ära vaata. Jah, jah, jah. Hoiame silmi. Teeme niimoodi, et ma siia kattoplaane peab otsida. Jääkene küll. Liigume edasi selline. Liigume. Discordis Vari kirjutas, Gran Turismo vaadatud oli hea küll. Saate 435 asjalikud kommentaarid, rangel soovituslik enne filmi, podcast ära kuulata. Võts. Aitäh, kui hea soovitus. Ning Twitteris taaskord Hanna jääb lippu kõrgel. No idea, millest karakterit Sten mängib, aga mul on Drow Cleric, kes kummardab Lothi ja tal on pidevalt igasugused võimalusi manipulative bitch olla. Aha. Hästi läheb vähemalt mõnel Baldur's Gate'is. Mina olen a Thiefling Sorcerer. Vaatsin järgi. Kas sa nagu ise valisid selle või kuidagi mäng ütles, et sa oled seda sorti? Ei ma, neid sa saad ise valida, jah. Ja. Ma tegin Mage'i sama. Üks on Tiefling on rass ja Sorcerer on siis see klass. Rass ja klass. Ah, yeah. It rhymes. Yeah. Mm-hmm. See on Steni videomängu luule, mida iga päev ei kuule. Ei, Pekki! Jaa. Võt, need olid kommentaarid sel nädalal. Podcast.level1.ee on selline hea adress, kus saab jätta Discord, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook ja veel mõni kanal, kus te tahate. Igatahes. Discord. Jätke kuhugi. Jätke kuhugi neid, jah, kus me võiks need üles leida. Aga räägime mängudest. Allan, mida sina puhkusel mänginud oled? Mina mängisin peamiselt kahte, noh, mitte peamiselt, vaid ma mängisingi kahte mängu. Põhiliselt minu aeg kulus siuksele mängul nagu Professor Layton and the Curious Village, mis on siis mõistatus detektiivi mäng. Et sul ongi vaja, siin kutsutakse ühte külla, üks nii-öelda siis ühe surnud paruni kiri vist oli, jah, kus siis palutakse professor Laytonil tulla sinna külla ja lahendada Golden Apple'i nimeline mõistatus, et seal parun jätiski kirja sellele, et kes selle müsteeriumi suudab lahendada, et siis see saab nii-öelda päranduse saab omale. Ja siis seal hakkab, külas hakkab asju juhtuma, et kuna tegemist on pärandusega, siis hakkab seal tekkima ka perekonnas surnukehi. Ja siis sa üritad neid kõiki mõistatusi seal lahendada, et seal kogu mängu nagu loop käibki sellega, et sa liigud külas ringi ja siis lahendad erinevaid mõistatusi, mis külaelanikud annavad, kui ka siis see nii-öelda lahkunud paruni perekond. Ja siis ta seal niimoodi vaikselt tiksub, et ma väga nagu sellesse loosse ei tahaks süvitsi minna, et seal lihtsalt on see, et muidu on liiga palju spoilerid, kes kunagi tahab seda mängu mängida, et siis pigem on nagu huvitav ise nokid seda. Kas see on osaka mingi suuremast seeriast, ennes ma tahan arvata? Jaa. Sten on ka rääkinud nendest mängudest. Sten vist on pigem Ace Attorney's rääkinud. Ei, ma olen... Leitoni mängisid ka vist. Leitoni tütremäng oli see. Tütremäng, jah. See on spin-off nii-öelda siis. Mis oli vist? Kas see Siri on? See oli vist Switchi peal. Professor Layton and the Curious Village, Professor Layton and Pandora's Box, and the Lost Future, and the Spectre's Call, and the Miracle Mask, and the Asran Legacy, Layton Brothers Mystery Room spin-off, crossover, siis Professor Layton versus Phoenix Wright Ace Attorney, Layton's Mystery Journey, Catriel and the Millionaire's Conspiracy,
ja professor Leighton The New World of Steam on see, mis on tulekul. Tulekul, jah. Eks siis Valve saab oma mängu, jah? Jah. Just. Mm-hmm. Tus. Switchi peal, eksklusiivselt. Valve'i logoga. Mhm. Aga jah, hästi, hästi lahe mäng on, et kuna ma selle Viljandis olles puht juhuslikult leidsin kaltsukast 5 euroga, siis... Ja sa esid selle mängu kaltsukast Viljandist? Jah, lihtsalt käisime... Kas peab Viljandis kaltsukas aga hakkama käima? Mm-hmm. Üle Eesti, üle Eesti igas kaltsukas. Aga ilma naljata inimesed räägivad, kuidas tegelikult nagu see kooregiht nii-öelda liigubki kaltsukate kaudu. Mm-hmm. Ma olen ka mingid erinevad lugusid kuulnud, kus nagu mingi väga naljake hindaga on väga naljakeid asju saadud. Mm-hmm. Teine kord on väga absurd see hinnaga, saad põhimõtteliselt uue väärse, ma ei tea, konsooli, kas mm-hmm. ma ei tea, ütleme PlayStation 2 või noh, mis iganes. Et see professor Leightoni mäng oli samamoodi niimoodi, et sa saad aru, et teda on pigem selle kaltsukas lihtsalt ühest riiulist teise seda karpi lohistatud, aga mängija sisu kõik oli täiesti niimoodi, et vaatsingi, et seal oli üks save game oli ja seda mäng oli täpselt tund aega mängitud. Nice. Okei. Okay. Et selles suhtes ma olen rahul 5 euroga vist umbes 15 tunniks meelelahutust. Ja ajude ragistamist on täitsa hea ost. Et saab nii Nintendo DS-i kui 3DS-i peal seda mängida õnneks. Nice. Kuidas sa nägid selle peal, et palju seda keegi mänginud oli? Et kas ta siis salvestab? Salvestusel on jah, see kaardi peal on salvestus ja seal on ka see aeg kaua seda on mängitud. Okei. Seda ma teadnud, et ta salvestab kaardi peale. Jah. Ta on mingi kredi Gameboyst alates juba kasutab seda mängu enda. Super Nintendo olid ka juba argasset, aga siis seal oli see mingi Zelda, mis kasutas seda, et sa salvestasid sinna peale selle, aga siis sul said patareid mm-hmm. seal tühjaks. Sellel Gameboy Advance'il oli sama teema, et patarei saab tühjaks, siis save game enam ei toimi. Et sa võid küll salvestada, aga see ei salvestu. Ja aga siis sa ei saa nagu patareid ära ka vahetada, siis võtad välja vaata Eesti nagu saad, aga sul peab joote kulb ka olema, siis mm-hmm. ei ole nagu lihtne, jah? Ja, ei ole lihtne asi. Okay. Aga kellele vähegi siuksed mõistatusmängud meeldivad, siis soovitan seda. Ma arvan, Sten oleks üks sihtgrupp, mm-hmm. kuna sul on need Ace Attorney ka meeldivad. Siis. Ja mulle see Katrielli mäng meeldis ka. Mm-hmm. Mäletame sõit, me Vietnamis, mis sõitsin bussiga ringi ja siis mm-hmm. istusin ja mängisin terve aja seda. Sa samal ajal ise juhtisid bussi ja siis mängisid seda. Kõlab nagu Vietnami liikuskult. Põlvaiva roolis. Võib-olla oli laus. Empumbi peal. Vahet jälle ikka kõlab samamoodi. Mm-hmm. Ja siis teine mäng, mida mängisin ja mille ma ka eile läbi tegin, on Quake 2 Remaster. Mis on siis, nüüd tuli Quake on ja tuli põhimõtteliselt ootamatult siis ütleme välja ja siis muidugi ma ossin selle mängu, sest Quake on mul alati meeldinud ja Quake 2 on ütleks Quake'i seeriast minu kõige lemmikum mäng või noh, kui mitte kõige lemmikum mäng, siis kõige rohkem selline mäng, millega mul on siuke nagu seostus, kuna ma lapsepõlves pidin suvel palju tööd rügama, et ma selle mängu saaks omale arvuti peale, et siis on siuke nii-öelda poolenisti hea mälestus ka, sest see mäng oli väga meeldis mulle, juba väiksena. Aga nüüd on The Remaster kujul, kus siis on Night Dive Studio poolt lisatud ka sinna see Quake 64 ja siis on ka mõlemad DLC-d või nii-öelda expansionid ja siis on Machine Game'i poolt on tehtud ka veel täitsa uus lisapakk on sinna tehtud, mida ma nüüd alustasin peale siis põhimängu läbimist ja mis on reigelt uus. Ütleme niimoodi, et graafiliselt on seal ikka jõhkrad palju ära tehtud ja 10 euro eest ikka sa saad siukse elamuse, et isegi Red Dead Redemption ei suuda oma 60 euroga võistelda selle kõrra. Oi. Suured sõna. Ma arvan, et seal pigem räägib sinusse väike allan, kes krügas põllu peal ja viskas sitta selle jaoks, et nagu kõik mängida hiire peal, arvuti peal. Ei, selles suhtes päriselt Quake 2 Remasteris on palju rohkem vaeva nähtud, kui on Red Dead Redemptioni. Kõik näeme sa särk ja teame, mis sorti mängud sulle meeldivad.
ja me kõik teame ka su sünniaastat ja teame, millis sorti tulistamismängi sa mängid. Kui vana sa oled. Kui vana sa oled. 12. Et, must, nagu mina olen selle kõiki remasteri kohta sõksid kahetisi emotsioone kuulnud. Mul just sõber mängis seda, ütles, et sõitis mingi 10 minutit mängida ja siis sa jaurat on paske pani kinni. No. Seal on probleem on selles, et väga paljudele ei meeldi selle mängu leveli disain. Või nagu üldse levelite disain. Et seal on nagu... See oli vist üks esimesi nii-öelda vanakooli shootereid, kus tuli seda veidi backtrackimist ka levelites, et siis juhke väga tihti võis leida sellises punktis ennast, kus sa ei oska enam kuskile edasi minna. Et nüüd remasteris nad on seda parandanud, ehk siis nad on lisanud sinna ka kompassi, mis siis juhatab siin pidevalt selle objektivini. Okei. Okay. Jah, vanas Quake 2 oli see, et ma mäletan, et ma ise ka väga pikalt pusisin ja ei saanud aru, kuhu ma minema pean. Aga siis põhimõtteliselt kehtib see klassikaline lause, et kaasaegsed mängud on lollidele tehtud, jah? Mitte seda ma ei ütleks, vaid pigem on lihtsalt see, et ta nagu hõlbustab sinu seda mängu sujuvust, et sa ei pea... Jah, eks siis tehtud lollidele. Ei, lollidele. Ei raiska su aega lihtsalt. Ei raiska aega. Uued remasterid hindavad su aega pigem. Sest sa oled seda mängu lapsepõlves mänginud, siin selle kadalipu läbi teinud, sa tahad nautida seda mängu uuesti, aga sa tahad seda võimalikult kiiresti teha. Mm-hmm. Plus see ei ole enam tänapäevane design, see ei pea pimeduses kobama nagu mingi debiilik. Oh, nii mõnus on. Ega, minul omal ajal üldse mängi ei hoidnud su käest kinni ja siis oled mingi 3 tundi lihtsalt tuijad ringi. Türa, kus uks on? Ei, väga hea mäng. Mm-hmm. Okei, okay, tegelikult vahe on selles, et sa tule lõlikant ühte mängu võimalik mängida. Praegu sul on see, et kui sa kolmeks minutiks kaod ära kuhugi, siis nagu Alt F4 ja uus mäng käib. Põmst. Ai, tegelikult on küll niimoodi, ma olen ise märganud, et minu see mängude raskustaseme sütik on ikka väga lühikeseks. Mm-hmm. Siis mitte raskustaseme, vaid siuke nagu keerulisust tasem. Mm-hmm. Et see, et kui sul nagu mingi eldeningis mingi boss on, siis sa saad aru, et viga on sinus on. Ja. Mm-hmm. Aga kui sa päriselt kuhugi ära eksid, siis sa saad aru, et viga on mängus. Ja. Näiteks see... Kui see Scorn või? Skorn oli ka siuke, kus oli see maailma disain oli selline, et sul oli väga lihtne mingid asju mitte tähele panna. Jah, yeah, mm-hmm. yeah, see on nagu väga, väga kiiresti mul viskas piiresse. Ma jõudsin lõpubossin, aga kuna mul lõpubossi jaoks polnud ühtegi kuuli, siis no, põhimõtteliselt mul ei ole seal mitte midagi teha. No, vaata, kõttu viskab põra pohve. Räägi temaga. Bossiga. Ja. Ta ei ole väga... Selle rahulikult. Ei, selles suhtes see oli, kui mulle Scorn nagu väga meeldis, siis see lõpuosa oli see, et kuna mul kõik mingid relvakuulid ja asjad olid otsa saanud, siis mõtlesin, et see on siit mängu disain, et kui sa nagu vahepeal kuule juurde ka ei saa, et lihtsalt nii on. Get fucked. Ise sa ei pand tähele. Jah, ise oled süüdi, et tulistasid vaenlasi tee peal. Mm-hmm. Et miks sa nende eest ära... See oleks pean teadma. Jah. Muidugi. See on see mäng, vaatu, et tavaliselt sa hoiad kõike neid ressursse, et äkki on kunagi vaja ja siis ühe korra, kui sa kasutad neid, siis karistatakse siin sellest. Ja, et sa ei saa mängu lõpuni teha. Mm-hmm. Ja nüüd järgmised 20 mängu selle kogu te korjad neid ei kasuta. Just. Ja siis tuleb jälle niimoodi ringiga tagasi see uus Scorn. Scorn 2. Ja. Kõlab nagu elu. Mm-hmm. Nii on. Aga hästi lahe on see ka, et Quake 2 remasteris on lisatud kaartidele ka siukseid nii-öelda uusi kohti, mis on siis vanast ajast nii-öelda mängust välja jäänud ja siis on nüüd Night Dive Studio tegi natukene lisatööd ja siis lisas need kaardijupid sinna mängu sisse ka. Aga nagu ma saan aru, et ikkagi pigem on nii-öelda vanakooli mängijatele suunatud teos. Jah, kindlasti. Kasvas, et nagu uusi ei tõmbaligi. No juba ma arvan, et graafik on see, mis ei tõmba ja siis natukene võib-olla ka see, et vastased on bullet sponge'id seal vahepeal. Et sul mõne vaenlase alistamiseks lähebki isegi easy peal, läheb sul mingi, ma ei tea, 3-4-2 raudse lasku, et see võib nagu vahepeal tüütu olla küll uuele mängurile, kes on arjunud, et lased peaotsast ära ongi kõik. Aga hoia neid kuule? Ei ole vaja, sest mäng annab seal neid kuule piisavalt. See on hea. Mm-hmm. Tere.
Mina olen viimane nädal aega olnud wrestlingu lainel. Kas see ühel teatud kindla põhjusel või? Mitmel, mis ühel kindla põhjusel? No see mingi maadleja, mis suri jah, see on ka üks põhjusel, jah. Preio vajad suri ära. See oli päris kurb. Tüüpil 36, see on nagu ikka rets vanuses, kus minna. Andri juba hakkab haigutama, väga ebaviisak. Wow, Jesus Christ. Seepäs ma lõikasin enda pealt kaadri ära vaata, et minust rahulikult haigutades. Ma olen väsinud ja natuke haige ja laskema teen kaamera tagamassio. Ma ei suuda taluda teie mingit wrestlingu teemat. Jesus Christ. Ühesõnaga Wrestle Quest, ma olen sellest mängust tegelikult ühe korra rääkinud, siis kui ma selle demo proovisin. See on siis wrestlingu teemaline RPG käigupõhise võitlussüsteemiga, kus kõik tegelased on mänguasjad. Mis oli jah, nii. Ja siis miski pärast on seal veel ekstra level see, et kogu seda lugu jutustatakse kellegi podcasti saates. Ma ei tea miks, aga igates sõike teema on. Ja siis käid mööda maailma ringi ja üritad olla kõige parem wrestler ja kohtad erinevaid legende ja hästi palju arvukalt viiteid erinevatele teistele legendidele, kelle õiguseid ei ole selles mängus saadud, aga siis kuna nad on ajalooliselt tähtsad, siis suurtakse viited sisse. Kas seal on Hulk Hogan ka olemas? Ei, seal on Macho Man Randy Savage on kõige tuntum neist, kes on seal nagu nii-öelda front and center, et tema järgi üks peategelastest kujundab enda nagu karjäär ja elu ja üleüldiselt. Siis seal on Jake the Snake Roberts, selline tüüp, Diamond Dallas Page ja siis need, mis kõledi, Road Warriors ja siis üks tüüp, kelle nime ma ei tea. Selge. Sergeant Slaughter, jah, täpselt. Sõksed vanad peerud ühesõnaga, eelkõige. Kellel ei ole midagi muud teha kui videomängus olla. Nagu seal lihtsalt on... Kellel ei ole kohta mujal kui ainult videomängus. Ainult videomängus, jah. Angry Joe on miski pärast sinna viitena pandud, avastasin. Ja üleüldse on, ma ei tea, tänavu vist mingi teema, et selline pixel graafikaga rollimängudes peab olema vähemalt üks YouTuber. Sea of Starsis vist, mis nüüd just ilmus, on... Just salvestuse päeval. Gerard the Completionist. Okei, okay, päris huvitav. Oota, ei maks mõtlema seda, et kas see ei olnud see stuudio, mida ta omas või? Oh, fuck if I know. Sest see on... See oleks päris hea paralleli sellest. See on see stuudio, kes tegi The Messengeri. Aga ma tõesti ei mäleta, et kas see oli nüüd see, mis see completionist omas või mitte. Tea. Okay, sõnaga. Järgmine saade, olen välja googeldanud selle. Ja siis on võib-olla juba jõudnud mängida ka seda. Ja, seda ka. Saate rääkida. Ja siis teine asi, mis ma mängisin, oli WWE 2K23. Su lemmik mäng. Mu lemmik mäng. Ma mängisin taaskord seda My GM moodi, kus sa ei, nagu ei pea mängima seda. Lihtsalt nagu paned selle show kokku ja siis vajutad nuppu ja kõik simuleeritakse sinu eest ära. Ja sina lihtsalt vaatad pealt. Mina lihtsalt vaatan, kuidas numbrid kerkivad, et fänne tuleb juurde ja raha tuleb juurde. Ja. Kas on siis nagu vaese mehe pühapäevane maadlusshow või? Põhimõtteliselt küll, jah. Saad ise natukene kujundada seda asja. Ma üritsin natukene mängida ka, aga seal, noh, see ei ole hea. Mitte väga. Millal üldse oli nagu viimati hea WWE mäng? Kümme aastat tagasi. 13, jah, I guess, võib-olla. Aga see oli ka, no, kogu aeg on mingi frustreeriv jaur seal sees ka olnud, nii et. Kes teab. Äkki ei olegi olnud. Ei, tegelikult meenutatakse küll mingid 64 aegasid ja siuksed asju. Hea sõnaga. WrestleMania oli hea mäng. Ma eeldan, et sellise nimega on palju olnud.
see oli NES-i peal. WrestleMania NES, vaatame. Või noh, vähemalt selle Tendi peal ta oli, süks inimega. Ma ei tea, mis ta päriselt NES-i peal oli. Kindlasti midagi teistmoodi. Ilmselt küll. Sa mõtled sellist või? Jah, just. Okay. See oli väga lõpus mäng. WWF WrestleMania. Hulk Hogan tõmbab särki sellest pildi peal. No võt siis. No, miks mitte? Kollaste kassettide peal siukest pilti ei olnud. Seal oli lihtsalt värviliselt WrestleMania. Naudi. Natukene tagasihoidlikum. Just. Küll, ja. Kas nagu sellel ajal, kui need tendid asjad olid, kas siis oligi Hulk Hogan ja mingi põhi aeg või? Vist küll, jah. Kui ta oli juba enne seda? Hulk Hogan või? 80-90 oli jah, pigem see tema siuke hiil ka, eks, sest siis ta vist mängis erinevates mingites sarjades ja filmides. Ja ta oli A-rühmas oli vahe aega ajalt. Aga A-rühm on ju pigem ju 80 esimene pool, jah. Hogan on olnud wrestlerina aktiivne alates 77. aastast. Ja millal ta ära lõpetas oma karjääri? 2012. Päriselt või? Jah. Mis ta siis see arvat on vana või? Või siis ta hakkas tõsielu seriaali tegema minu mõelest. Siis ta oli jah. See oli ka mingi hetke. Keep it up with Hogan's või? Ei tea, midagi siukest oli. Kui just hiljuti Twitteris vaatasin mingit reedi, et kõik korrad, kui Hulk Hogan valetanud on ja see on mingit eriti mingit napakad lood, kuidas ta lihtsalt suvaliselt mõtleb asju välja. Aga kui sa nii palju nagu mingisugune tooliga vastu pead oled saanud ja sa tegelikult ei teagi enam, mis toimub ja mis sa nagu kes sa oled, kes sa oled ja siis sa nagu peadki nagu, sa pead kuidagi proovima välja vabandada ennest ja sa hakkad jutustama. Ta oli mingi selline lugu, et ta oli nagu show'l on ju, kohas, kus ta tegelikult kunagi pole olnud maadlus show'l ja siis ütles, et enne algust toodi mingi lapsi, kes oli mingi surev laps ja siis ütles, et oh, tule vaatama ja siis peale matsi läks ja öeldi, et laps suri ära vahepeal. mingi siukse loo, ütle, mõtles välja. Okei. Okay. Okay. See on veits häiri. Jah, igasugused siuksed asja. Aga no sellest me peame tal andeks andma, ta on peakahjustusega. Ja siis ta ütles, et koos Simon Cowelliga tehti selle lapse mälestuseks lugu ja Simon Cowell aitas tal produtseerida plaati, mis tegelikult ilmus aastaid varem ja mingi siuksed asjad. Ah. Ja, hästi huvitavad siuksed lood. See kõlab juba Donald Trumpi moodi. Kõlab ikka nagu ajukahjustus. Ja, teid see võimalik. Võt, Andri. Kas ma võin mängu tööst ja Gran Turismost nüüd rääkida? Ja, räägin. Mingi muu hetk rääkida. Ühesõnaga, ma tegin uue PlayStationi konto omale, nimega Mangu Too, ja hakkasin selle peale alguses peale Gran Turismo 7 mängima. Sellepärast, et saada avatuks mängutöö teine suurvõistluse sisu. Eks siis Gran Turismo 7 võistlus, millel nüüd esimene etapp saab läbi 17. september, kui ma õigesti mäletan. Eks siis põhimõtteliselt tuleb võtta filmiga seotud Nissan auto ja filmiga seotud Red Bull ring ja siis teha time trialit võimalikult hästi. Ja kui sa oled lisanud mängud oho sõbraks omale, siis ma saan sealt kõik pingeri ja kenesti kätte ja me saame teada, kes on Eesti kõige kõigemad Gran Turismo mängijad. Ja siis sealt edasi paneme nad kahte gruppi sõitma ja siis sealt tuleb 8 inimest mängutööle koha peale. Mise olen mängutöö kontekstis selle Gran Turismo võistluse üle päris elevil sellepärast, et see on minu teada esimene kord Eestis, kui nii mitu simulaatorid korraga ühes ruumis lännil lükatakse. Ja me siis sealt teeme sellist nagu välismaal tehakse võistlust. Nagu päris, jah. Paneme mingisugused leedid ka kuhugi ja siis ta paneb tossu masinad ka ja mingid leedid tulevad. Ja pointud. Jah. Jah. Aga jah, see sellest Gran Turismot ole mänginud ikka veel väga hea mäng. Ma just mõtlesin üks päev, et kas peaks lõpuks uninstallima uuesti. Uninstallima või? Jah. Installima siis pigem või? Ei, nagu maha lasku agetama. Miks maha lasku agetama? Sest on mingi 110 või rohkem giga. Jah, aga tee see mängutöö time trial ära enne. Jah. Et saaks ühe numbri juurde. Jah. Ja siis võid maha lasta. Kõlab nagu sul oleks vähe osavõtjaid praegu. Ei, no ma alles eile õhtul kuulutasin ta välja. Selles mõttes, et aga ikka on ju tore ennast võrrelda teistega. Tõsi. Kellel on ilusam naine ja kellel on suurem pankakonto ja kellel on pikem meelis. Ah? Jah.
Tahtsin roppu sõna öelda, aga siis ma otsustasin ümber. Jaa, aga mida Meelis peaks tähistama? Meele ülendavad. Jaa, okei. Jaa, okei, nagu selgid pildid. Ok. Sellised mängud siis sel nädalal. Järgmine kord juba teised jutud, aga enne veel kui uudiste juurde liigume, siis youtube.com/kaldkriips level 1 EE, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutus saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele kui see ilmub meie lõustage emojisid kasutada striimides, kui need toimavad videote kommentaarides saab ka kasutada neid siin hiljuti just tehti seda. Kas see on mingi uus asi või? Tegelikult ei ole minu mõttes. Me lihtsalt ei ole proovinud seda. Ei ole väga nagu tähelepanu pööranud sellele. Mm-hmm. Iga tähes joinijatest sellele nupule on juba vajutanud, seda võimalust kasutanud, jutlustaja X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein ja Liina. Aitäh teile! Aitäh! Seal samas YouTube kanalil jätkuvalt Fairway Solitaire gameplay video, väga kaasahaarav, väga informatiivne. Level1.ee on veebileht, kus te võite leida Leho artikli Kanada sidescrolleritest, natuke informatsiooni mängude turniiride kohta ja Karli Viewfinderi arvustuse. Kas see on nüüd lõpuks väljas? Saate ilmumise hetkeks on väljas, jah. Selge. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. 1. september, ilus kooliaasta algus, kohe Bomb Rush Cyberfunki seltsis, mis jõuab PlayStationite ja Xboxid peale, mm-hmm. nii vanadele kui uutele. Rune Factory 3 Special, Switch ja PC 5. septembril ning 6. septembril jõuab meie nii Enchanted Portals PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja Switch ja SK, mis on siis totaalne Cupheadi rip-off. Ja Baldur's Gate 3 PlayStation 5 peale ning Starfield PC ja Xbox Series X S peale. Nice. Lõpuks ometi. Kas keegi juba Starfieldi seda nalja on teinud, et see kõlab nagu Garfield või? Ma ei tea. Ei, vist ei ole. Googeldame. Oota, Starfield, Garfield. Kas Starfieldi nüüd siin vist toob täpsustada, et 1. september on Deluxe Ja 1. september on Early Access nii-öelda. Mitte Early Access, aga lihtsalt Early Unlock või? Just. Ja siis 6. on see päris. Nii, Star Garfield, keegi on teinud selle pildi küll, vaatame mis... Kus juures on, jah, mul tuleb meeldud, ma vist isegi meie Discordis jagasin seda üsna siis, kui see välja tuli, et... 6 kuud tagasi on seal nali tehtud. Garfield on seal. Eks siis ma isegi ei saa öelda, et ma olen eilane, vaid ma olen 6 kuuline või? Jah. Okei. Rongilt saga maas. Sa oled pikaldane. Pikaldane. Piljandist. Jah. Jah. Võt siis. Gamescom oli vahepeal. Kas te vaatasite ka? Kus juures absoluutselt ei minustaks täiesti mööda see. Mm. Mulle piisas ainult sellest viltusest Jeff Keelist ja that's about it. Ja, mees ei suuda lihtsalt selline seista. Täitsa kohutu. Mis viltusest? Sest ta seisab alati viltu. Ja, ta on nagu kaamer. Ma ei tea, kas ta nagu päriselt seisab või kuidagi kaamer, siis lihtsalt ta nagu jääb nagu viltus. Ta on mikker niimoodi okkurilt ja siis ta lihtsalt nagu niimoodi. Mm-hmm. Mõtlesin, okay. et see on nagu mingi praeguse teema, aga siis kuskil Twitteris mingi suvakontolt ei postitus hästi vana pilt Jeff Keelis, kus ta ka mingi vist alustas enda karjääris mingi mänguüritusel, seisab teiste taga ja on viltu. Mm-hmm. Aga äkki tal ongi päriselt üks jalg lühem? Võimalik, jah. Ja siis me siin nüüd naerame. Mm-hmm. Me ei naera, pigem see on lihtsalt siuke nagu häiriv element. Minu ainus kogemus selle aasta Gamescomiga oli see, et Instagramis jooksid mulle vastu, et nüüd just taitsi enne mingit välk intervjuud, mm-hmm. mis on teie lemmik mäng ja siis kaua te olete järjekorra soodanud. Mm-hmm. Nii. Need olid naljakad. Ma ei viitsiks enam 4 tundi oodata kuskui mingit tekkenit mängima. Jesus Christ, palju meie ootasime kõige kauem? Häkki Battlefield vist oli. Jah.
oli mingi 3.5 tundi. Jesus fucking Christ. Midagi siukest. Not Bat worth it. See pidi ikka nagu see tahtmine pidi päris suur olema, et sa lihtsalt olen nõus 3.5 tundi vahtima järjekorras, et Battlefieldi mängida. Battlefield ühte. Viffa järjekord oli väga pikk, aga seda meid ei kottinud. Siis mõtlen, mingid asjad olid veel päris pikkad. Ma mäletan seda, kus me veel naarisime selle peale, et mingid tüüpid olid toolid ja 3DS-id kaasa, siis sa käisid ka 3DS-iga sa ringi kaaks, sa kohesid mingid pusle tükke või mida tea, mida sa tegid. Sellise street pass, jah. Yeah. Sa kogud teist inimesi infot omale 3DS. Jah, ja siis lukustad asju lahti. See on nagu suur vend, jah. Põhimõtteliselt. Igatahes mõningad asju, mis tänavuse Gamescomi raames välja kuulutati. I guess Little Nightmares 3. See vist see mingisuguse mingi üllatus auhinna ka vist Gamescomi. Võib olla tõesti, jah. Ma käisin korraks selle Gamescomi parimate nimekirjast diagonaalis üle. Selle võib ka veel lahti võtta. Ma nägin ka seda, aga ma vaatasin, et parim Xboxi mäng oli Mortal Kombat 1. Ja siis parim Blakeri mäng oli, ma ei tea, Starfield. Mingid siuksed jaburad pakkumised ühesõna kelle. Killing Floor 3 muideks kulutati välja. Kes meil on seda vaja? Kellegil kindlasti on. Ante Minnesar, nii väga hea leidsin üles. Mis meil siin veel on? Age of Empires 4 Anniversary Edition. See tuli Xboxile. Tuli kohe välja. See oli siuke, mis teil on see? Shadow Drop. Jah, täpselt nii. Esigi installisin Xboxile selle ja siis täna, kuna mul ketas täis oli, kuna ma Starfieldi pain installima, siis Mana hea. Ei, no selles mõttes, et kui seal nagu nii vähe läheb aega, siis see on okei, aga veel nukram on see, kui sa hoiad seda mingi pool aastat. Ma olen mitu mängunud, pool aastat lihtsalt ketta peal mõtled, et ühel päeval ma hakkan mängima, siis vaatad lõpuks. Fuck, mingi pool aastat mõeldes. Ma ei mängi seda. Aga mõelge, mida see mäng peab tundma. Et nagu mingi backupikud on valmis sa konsoolis juba, et ükskord saame, ükskord ja siis... Seda päeva ei tule kunagi. Kustutad ära nad lihtsalt. See on nagu abort, jo. Okei, huvitav võrdlus. Päris huvitav, jah. Miski pärast näidati selle Zack Snyderi uue filmi trailerit, Rebel Moon. Ja siis seal oli, ma ei tea, mingi siuke Star Warsi rip-off. Kuskil mul ei silma see, et Netflixi ala olevat teinud nii mõnelegi mängu ettevõtte alale silmad ette. Nad näitasid seal seda, mis see anime asja nüüd oli? See anime live action film. One Piece äkki või? Jah, Netflix ja muidugi. Selle ala oli seal suur. Kõrgelt ma vaatan, et seda nimekirja ega siin väga ju huvitavad midagi oldki. Expedition, a Mudrunner game, ehk siis selle SnowRunner ja Mudrunneri stiilis uus mäng avatud maailmaga. Saad igal pool muda sees ja muus mülkas sõitmas käia. Mäng ainult tõelistele meestele. Mäng ainult autistidele. Siis näitsid Cyberpunk 2077 seda uut süsteemi, see, mis tuleb koos selle Phantom Liberty expansioniga. Cyberpunk, mis sai seal koha peal ka mängida minu mõelest. No nad on seda ikka korralikult ju muutnud seega miks mitte. Mingit kiidulaulu ma lugesin kuskilt IGN-ist. Mõtled, et 3 tundi selleks, et mängida Cyberpunki mängu, mis sinu aastal 2020. Aga ma nii palju kuulsin, et Stalker 2 pidi päris hea olema. See oli ka Gamescomil, jah? Jah. Et seda nüüd lõpuks vist said inimesed päriselt nagu katsuda. Kas keegi üldse arvas, et see ei tule päris hea või? No vaata, sa kunagi ei tea, kuna põhjused. Jaa, aga seda enam ma arvan, et see saab hea olema. Aga visuaalselt nägi see fucking hea välja. Ka seda oli ette teada, et see näeb visuaalselt fucking väga. Kas nüüd vist kasutavad seda Unreal Engine 5 seal või? Kas neil oma mängumootor ei ole? Või oli oma mootor? Tundub nagu, et oma... vist või? Vaata mu järgi. Aga igastas see gameplay oli küll siuke, et fuck, nüüd ma ootan seda mängu väga. Sa enne ei oodanud, või? Ootsin, aga mitte. Ma olin siuke skeptiline. Ongi Unreal Engine 5. No näed. Taim. Nice. Sest mulle esimesed osad väga meeldisid. On keegi, kelle need oleks meeldinud, või? Kindlasti on. Sten vist oled üldse mänginud, ma arvan. Ei ole küll, jah.
konsooli peal neid ei ilmunud. Vist kunagi oli plaanis Xboxi versioon, aga ei jõudnud. Ja. No see on no. sama, et sul on Half-Life 2 võimalik PlayStation 2 peal mängida. Half-Life 1 on PlayStation 2 peal minu vast. 2 on Xboxi peal. Ah, okei. Okay. Tehti vahetust. Ja. No seal ütleme niimoodi, et... Ja see on päris hea versioon. Kui sul isegi sel hetkel see, mis see esimene Stalker oli, see Shadow of Chernobyl, mis nagu reaalselt too hetk vist oli 8800 GT või mingi see kõige vingem graafikakaart ja kui see, seegi nagu tõmmati põlvede peale, siis... siis konsooli peal ma arvan, et see mängi oleks kuidagi jooksnud. Ma kunagi vaatasin artiklit, lugesin selle kohta ja siis mõtlesin, et see näeb väga uus välja, aga samas nagu see nägi välja ka nagu õudusmäng, mis, mis ei sütita. Ei sütitanud ka teiselt, et ma tahaks seda väga mängida. Mul mäletan seda, kui ma seda esimest korda väiksena proovisin, siis mul oli see probleem, et ma ei saanud nendest anomaaliatest aru. Ja siis ma vaatasin Stalkeri filmi ja siis ma kuidagi nagu tekis vaata see klikke, et aah, seal peab niimoodi lähenema sellele, sest et seal Stalkeri filmis nad olid ka sinna see mutrivõti ja siis sinna oli see mingi Marli tükk ja siis nad vaata viskas, et kas ta, nagu siis saad aru, et kuhu võib astuda ja kuhu ei või astuda. Ja minu mõttes ka see esimest Stalkeri puhul oli see naljakas asi, et seda kõik mängis, et kõige raskema raskusastme peale. Sellepärast, et ainus asi, mis raskusastet muutes, oli see, et kuulid tegid rohkem haiget, aga mõlemale poolele. Eks tegelikusest nagu easyga oli seda sitaks raske mängides, et sa pidid vastastesse nii palju kuule sisse lasma. Oli küll, nii on. Mina seda kohe algus mängid sellepärast, et mul ei olnud sellest arvut, et mis seda mängu välja peaks. Mul ka aastaid hiljem, siis lõpuks ei niisuguse arvuti, siis ma olin väga õnnelik, et ma lõpuks saan mängida seda. Nii, aga need Gamescomi auhinnad, parim Microsoft Xbox game, Mortal Kombat 1, parim Nintendo Switchi mäng, The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom. Kes oleks osanud arvata? Miks see üldse seal on? Siis ma parim PC mäng Payday 3, parim PlayStation mäng Tekken 8, parim mobiilimäng Sky Children of the Light, parimalt visuaalid Black Myth Wukong, parim audio Tears of the Kingdom, parim gameplay Tears of the Kingdom, kõige meeltlahutavam Payday 3, kõige eepilisem Tears of the Kingdom, kõige wholesome Pikmin 4 games. Mis see wholesome tähendab? Ma ei tea, nunnu, sõike soe. Games for Impact, Sky Children of the Light, parim väljakuulutamine Little Nightmares 3, parim Best of Show Floor, Bandai Namco, Heart of Gaming Award, ma ei tea, mis on Game In ja Gamescom Green Studio of the Year Xbox. Ma proovisin seda Game In'i googeldada ja ma tegelikult ei leidnud ka mitte midagi selle kohta, sest see on niivõrd geneeriline nimi. Siis mingi, ma ei tea, jälle mingi kuridi kohalik jaur. Nagu see Half-Life 3 ajakirjaniku, kes seda arvustasid. See sakslastele meeldib nagu mingi kohalik asju teha. Ma teeks ka. Ma arvan, et Bandai Namco võitis sellepärast, et neil tuli just Armored Core 6 ka välja ja siis Tekken 8 tulemas. Little Nightmares 3 on kõned juba. Ma mõtlesin, et sa hakkad nüüd nagu mingisugust, et sakslastele meeldib Armored ja siis kõdagi... Ai. Ta võib-olla meeldib, ma ei tea. Teise maailmuse nälju tegema. Võib-olla neil on mingi oma kink asjal. Armored Core! Neil on farming simulaatori vastu oma kink. No. Kindlasti on, jah. See on seal jõhker, no. Jeeboi, Gamescom lahe. Millal me siis nüüd uuesti lähme? Ma ei tea. Iga aastaga... Ma olen iga aasta mõelnud, et tahaks minna, aga siis kui ma neid rahvamassi iga aasta vaatan, siis mõtlen, fuck ei. Ja ka sellel nagu äri osas pead olema, et muidu avalikus osas viitsi kalla. Aga eestlased vist käisid seal, aga minu mõttes ainus asi, mis ma nägin, oli see, et YouTube pandi mingit mobiiliga salvestatud materjali. Et ma tean, et härra Jan Ristan käis Gamescomil. No, aru saadab ka, mingid materjali. Ja tema ei näita mingid materjali. Sest et ta ei ole enam influencer. Vist jah. Vaat siis. Nii palju siis Janni mängupunkrist. Lendas päiksele liiga lähedale. Sai kõrvetada. Juhu siis. Nii et lapsed, olge ettevaatukud, kui te tahate streameriteks hakata. Kurat, mul oli siin Stalkeri uudis, et see ilmub 2024 esimene veerand. Ja. Meil oli pikalt juttu ja siis me ei pannud seda täällä. Aga that's it. Hea, kui lubataksegi. No, jah.
Nad on seda nii kaua teinud, et ma arvan, et nüüd on lõpuks tulevad välja ka sellega. No. Sest, kogu see sõjateema on ka ju maha. Nad vist, kas nad jäid sinna või tulid ära kõik? Nad seal vist, vist mida, mingi osa vist koliti ära sealt. Mingi pool vähemalt. Tšehhi või kuhugi. Okei. Okay. Jah. Sest kuskil vannis varjudes, ma arvan, läpakaga see seal väga kaua enda mängu ei arenda. Jah, aga see ei ole ju nii hull seal enam, kui nad sellemast kuskil Kiievis jäid. Jah. Kiievis ju esimesed paar kuud oli see. No jah, eks mina ei tea, kuidagi ikka saab. Kuidagi ikka saab, jah. Vot siis. Üks asi, mis vahepeal samuti teadavaks tehti, on see, et mis saab olema selle PlayStationi veidra pihukonsooli nimi ja hind. Kandis koodnime Project Q. Nüüd on teada, et selle nimi on PlayStation Portal ja see klassikaline soovituslik jaehind on 219. Eurot 99 senti. Kas on nüüd teada ka, millal ta tuleb? Seda ei kuulutatud. Millalgi tulevikus. Aga jah. See tundub eos tükke toode, millega PlayStation proovib mingisugust turutühimiku luua, aga tegelikult nad, ma arvan, suhteliselt kiiresti vaikivad maha selle jälle. No nii palju kui nagu teada on, mis see seade teeb, siis see tühimik on ka Logitechi poolt juba täidatud samamoodi selle streamimis tahvliga, et ma ei tea. Aga seal on ju ainus vahe see, et sul peab ju PlayStation plussi konto olema, millega sa saad streamida. Sul peab PlayStation 5 ka olema. Sul peab PlayStation 5 olema. Meil kas plussi konto oli oluline? Ega seal Logitechi jaoks ju see on. Näin on Logitechi jaoks. PlayStation Now'd. Jah. Aga lihtsalt, et seal ongi siis see, et siis sa saad näelda otse samas Wi-Fi võrgus olles sealt streamida ja mänge. Mis teeb nagu seda rohkem nagu ebapraktiliseks selle seadmed, kui sul ongi ainult nagu see, et ta streamib PS5 sul mänge. Aga nagu PlayStation Vita tegi PlayStation 4-ga täpselt sama teemat, jah? Jah, aga see ja, aga on oma mängi ka. Ja, ja. See oli nagu ise seis. Aga ma arvan, et sellest võib, no muidugi oleneb, mis riistvarased täpselt sees on, aga äkki saab selle lihtsasti lahti kräkkida sellest mingi Nessi simulaatorid. Mingi, siis kui ma siia kõndisin, siis ma valgusfoorid taga scrollisin uudiseid, siis ma vaatasin, et mingi pealkiri oli, et selle uue seadmega võib olla, saab väga lihtsasti striimida Starfieldi. Ma olen ka seda kuskil märganud. Kuna Starfield Sony konsoolidele ei tule, et siis... Et siis sa saad põhimõtteliselt sellest mingi no, X-Cloudi asja teha või? No põhimõtteliselt teha, et sa saad, ma ei tea, mingi läbi brauseri või mis iganes kohas siis seda X-Cloudi streamida. Okei. Või not. Ja siis selle jaoks peab Xbox olema? Ei pea. X-Cloudi jaoks. X-Cloudi ei pea. Sa lihtsalt köhid Microsoftile raha ja siis... Nad rendivad sulle kuskid pilvest enda Xboxi. Ja sellega oli vist see teema, et sa pead mingid VPN-i teemat kasutama, et sa Eestist veel hakkaks. Eestis, jah. See on äärmiselt tüütu. Mõtle, kui sa peaksid portali jaoks ka kasutama seda. See kas eriti teha? Portali? Ma ei saanud praegu aru naljast. No, PlayStation portali. See on jalgi nali. Ma hakkasin nagu välvi portali peale. See ei olegi nali, et siis oleks päris kui ma googeldan PlayStation portali, siis kas ma saan esimeseks vasteks portali PS3 versiooni või? Ilmselt küll, jah. Aga ma ei tea, selles suhtes, et see on täpselt siuke seade, mida nagu ma tahaks proovida seda, aga nagu ma arvan, et see ei saa olema väga edukas seade. No see on lihtsalt siuke kallis ja teise järguline masin selle jaoks, et kui sul on kodus olukord, kus sa tahad nagu PS5 mänge mängida, aga telekas on juba kasutuses kellegi teise poolt. No ütleme, et lihtsalt kui sul on pikk peldikusessioon, et siis on hea God of War ja peldikus mängida. Liiga pikalt ei tasu ka mängida. Võitled mõlemas keskkonnas karudega ja... Tapad igal pool karusid. Korrutuvad eest ja tagant. Oi, halb. Aga mingid kahed erinevad klapid tulevad. Ühed olid need kreedima, fucking... Nööbid. Nööbid, jah, täpselt. See on see sõna, mida ma otsin. Siis teised on need
noh, nagu need tavalised suured klappidega mingi uue disainiga, kus on mikker küljes. Mm-hmm. Pulse Elite ja Pulse Explorer on need nendemid. Ja siis kannavad, me kasutavad PlayStation Link audio, uut audio tehnoloogiat. Just, et olgem siis info väljas, et see seade ei toeta Bluetoothi, vaid sellel on oma nüüd Sony enda. Et siis sa ei saa seda mitte kuskil mujal kasutada, jah? Ei, saaks küll. Mingil, ma saan aru, et sa saad PC taha ka nüüd ühendada. Oota, sina, Sten, proovisid neid PlayStation klappain, jah? Kõiki neid, mis on kolm erinevat, jah? Ah, need, kredi ma, jesus, need PC omad on ju. Need Sony klapid, jah? Jah, jah, jah. Mitte nagu peal PlayStation omad, aga need... Mäletan su mingisugust arvustus, kus jah. Ütlesid, et sa ei saa aru, miks kellele ja mida. Seal oli lihtsalt mingi kaks erinevat mudelit, mis olid täpselt samasugused põhimõtteliselt. Aga siis erinevad. Aga siis erinevad. Mm. Tere, mis selle nimi oli? Ei, näiteks PlayStation 4 klappe sai PC-d aga küll kasutada, aga ma lihtsalt mõtlen seda, et sa ei saa sellele PlayStation Portable'ile või Portal või mis ta oli, sellele sa ei saa tavalise Bluetooth klappe. Bluetooth, ja selles mõttes hea, aga see on nii pidi. Aga juhtmega saad. Juhtmega auk saad. On olemas. Auk on olemas. Aga meile ei meeldud augud. Ja. Kretage nüüd ma tahan teada, mis kureti ma klappidest, millest ma kirjutasin üldse. Mul vist tuleb meelda, et mingid juhtmevabad klapid olid telefonile või mis iganes need olid. Telefonile? Ma ei tea, mingid väiksed nööbid olid. Ei, see on InZone, Sony InZone'i need klapid. Mis siis see veel on? Ma seda InZone'i monitori ma tahtsin küll proovida, aga ma isegi ütlesin sellele Sony turundusjuhile, kuule, kas ma saan seda näppida. Ja siis ütles, et jah, ma kirjutan sulle sittagi. Siia maani kirjutab. Aga sa saad Sony Centeris seda äkki osta. Kalli raha eest. See oli ju see mingi 1000 eurone, see monitor, ja, see 1080p monitor või mis ta oli? Ei, 1080p. 1440p vist oli või? Ja ta oli ju nagu konsooliaks mõeldud, ma arvan, et on ikka 4K ja 120 Hz. Ma ei tea. Muidu tundub nagu väga epaloogiline see asi. Stensul on arvuti olemas, vaata, mis resolutsiooniga see InZone'i monitor oli. Issan tea, mul läks meelest ära, et Sony ju PlayStation lasi vahepeal, et... MDR1000XM5-ed lasi game, see nüüd PlayStationi versiooni välja, kus oli jah see kuradi flipitav mikrofon külje peal. Mm. See või? Just, see sõna. 4K, 144 Hz, no näed. Toin, 1100. Ikka 1000 eurot. Täiam, nii huija. No miks mitte? Rääkides PlayStationi konkurentist Xboxist, siis vahepeal oli suur mure see, et Baldur's Gate 3 Xboxile selle aastale jõua. Nüüd on jõutud otsusele, et siiski peaks jõudma aastal 2023 Xboxile sellepärast, et tehti väike kokkusaamine Papa Filliga ja siis otsustati, et Xbox Series X saab absoluutselt kõik omadused ja Series S peale ei jõua split screen koop. See on see, mida see ei saadud tööle hästi. See on see kompromiss, kas ma vist siin saates või kuskil Discordis. Ühesõnaga ma olen selle korra välja käinud, et nagu lihtsalt tehki Series S peale ilma split screen ongi korras. Ma ei usu, et see nagu nii suur müügiartikkel on, et see on nagu... Et... Ma kusin üles teanud, et see mingi split screen variant on. Ma selles suhtes, et... Ma ei tea, nagu Discordis, kui see diskussioon tekis, ma sain aru, et Nele nagu väitis, et tegelikult see vist on üsna populaarne asi, aga samas ma nagu ise ei kujutaks kordagi, et sa mängid nüüd ühe ekraani taga kahe puldiga seda Baldur's Gate'i. Tegelikult kõikide sellised asjade puhul on see, et ära eelda, et kui sa nagu konkreetselt statistikat ei näe, siis sa nagu, no, et sa mõtled, et sina ei mängi ja sinu sõbrad ka ei mängi, on, aga tegelikult tuleb välja, et 89% mängijatest teeb seda. See on nagu see, et EKRE valijad räägivad kuskil EKRE Baid Facebooki lehel, et ma ei tea kedagi, kes valiks Kaja Kallast. Jah, täpselt nagu mingi laiendama silmaringina. Obviously sa ei tea. Ja siis see kõik tahavad. Mm-hmm. Et Kaja Kallas astuks tagasi. Aga samas ma usun, et no konsoolide peal kindlasti ei jää see nagu müümata sellepärast, et ma nüüd isa split screenis mängida. Aga samas konsoolid võiksid just olla ja siuke asi, kus sa tegelikult seda split screeni tahad, sest et see on ju see diivanil couch go-up, mul on suur ekraan, et no arvuti taga on see, et mu monitor on isegi minule liiga väike näin, et ma nagu ei taha sinna kedagi kõrvalamal võtta. Jah.
Ei tea, et see ei tundu nagu selline mäng, mis oleks mugav koopis. Tähendab split screenis. Uh-huh. Koopis võibolla kindlasti. Võibolla kindlasti. Et, jah, pigem ma näen, et see oleks see online koopis, oleks ta lahe. Mm-hmm. Siis keegi ei sega su vaata välja. Sest ma ütlen ausalt, et nii palju, kui ma nüüd seda mänginud olen Steam Decki peal, siis ma saan aru, et see mäng ei ole absoluutselt nauditav Steam Decki peal. Sul nagu, kuna see maailm on nii suur ja ilus, sul jääb lihtsalt selle väikse ekraani tõttu see nagu, visuaalne elamus jääb sealt mängus saamata. Ah, ma ütlen sulle saladuse. No. Tõmba ekraani lähemal omale. Ei, see nii ei aita. Ma isegi korra proovisin teleka taga ja no siis on see lihtsalt nii kev graafik on sellel, et täiesti jõudu. Mm. Aga tahan mõtlen sulle veel ühe saladuse. No, kui on kev graafika, siis kissita silmi. Mm-hmm. Mine kaugemale. Oota Xboxi versiooni. Jah. Võt siis. Ja siia lõppu veel rollimängudes siis Dragon Age Dreadwolf, ehk siis Dragon Age 4 lükkub stuudiosiseselt kogu aeg edasi. Ja ühtlasi veel BioWareist siis siin hiljuti lasti umbes 50 inimest lahti. Nii et I guess they're fucked. Kurb. Mille neil nüüd see viimane mäng tuli välja? BioWareil või? Anthem vist oligi viimane või? Ah, see... Edukas mäng. See super hea mäng. Ei, Mass Effect Legendary Edition tuli ka, kui see loeb. Ei loe. No see on, siis ei tuld. See on lihtsalt natukene silutud mäng, aga nagu reaalselt uus mäng. Uus on siis tõenäoliselt Anthem, jah. Ma ei tea, kas nüüd jõulutulek seda nüüd välja lühitatud. 2019 oli Anthem, jah. Ja nagu vahepeal mitte midagi tulnud. Ei no, Mass Effect Legendary. No, jah, aga nagu midagi uud ei. Ja millal enne Anthemit? 2017 Mass Effect Andromeda. Kaks head mängu järjest. Mm. No, siis ma saan aru, et nad on fakti, millal enne seda? 2014 Dragon Age Inquisition. No, okei, okay, see oli okei okay mäng. No see on ju väga kiidetud rollimäng. Ja, see, mis võitis vist Game of the Year auhinduga kohati. Ja see oli vist see aasta. 2014 oli väga sita aasta, jah. Ja. Nagu nii oli hapukurgi hooaeg. Mm-hmm. Konkurents puudus. Mm-hmm. Ja. Sul, mis sul oli? Sul oli Dragon Age, sul oli Shadow of Mordor. Far Cry 4? Ja Far Cry 4. Ubisoft vahepeal mäng on suutnud kütast. No Ubisoft on nagu... Ja. Hearthstone oli 2014. Mm. South Park The Stick of Truth. Ah, kas South Parki mingi uus mäng kuulutati ka välja vahepeal? Ah, mingi Snow Queen ja South Park. Kuskil jäi silma peal kirja. Snow Day või? Kas seda teeb ikka Ubisoft või? Ilmselt küll, jah. Siin tundub THQ. Aha. Sest Ubi... Ubi äkki Ubisoftil ju... on nüüd jah see, et litsents... Ega neil konkreetselt ei olnud, nüüd lihtsalt selle seira jaoks vist. Okei. Okay. Sus. THQ Nordic on siin, jah. Ja nemad... 2024 PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Nintendo Switch. Nemad võivad isegi sellega midagi nälja teha. No, jah. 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 Ma arvan, et lihtsalt jah nendeks mängudeks siin on... Cartman on selles võluri kostüümis. Tegelikult nüüd aus olla, siis South Park on nagu ära elanud oma aja. Jaa, on küll, jah. Ta oli täpselt võibolla minu ajaks siis naljakas, kui ma olin mingi 10-aastane. Ja siis tegelikult oli nagu vahepeal ka mingi 2015-2016 olid mingisugused head hooajad. Oota, millal oota, ma tean kohe täpselt siis, kui mul oli juba suuke piir South Park Imagination Land. See oli siis 11. Ja 2007 siis juba hakkas nagu ära vajuma. Ega see vahepeal tulid mingid paar väga head hooaega. Võibolla. Väga aga siis kuskil seal kandis ma juba lõpetasin. Sest et mina ikka mingi 2015-2018 morgu ma vaatasin South Park. Jesus Christ. Aga noh. Ma ei ole rohkem vaadanud siis, kui tatt olin, siis vaatasin kuskil TV3 pealt. Ja ma vaatasin viimati seda kredima mingit spesialit, kus Randy kanepika saates. Mm. Ja see oli suht pask, Jesus Christ. Oh my god, 26 hooaega. Täiesti õige. What the fuck? See on nagu mingi Simpsonid juba, jah. Vaatame, kas Major Boobitch, Canada Strike. Ei, 12 olen ma ka näinud. Ja siis veel oli okei. Okay. Eat Break With 13, okei, okay, seda ma olen ka näinud. Fuck. Nüüd selgub, neli eest olen ka näinud. Krat! Nüüd selgub, et tegelikult on kõik,
kõik hooajad ära vaadanud. History Channel Asperger's. Okei, 15 oli see, kui kõrjeti ma Stanil hakkas mingi depressioon. Aga seal oli see, et kui sa nagu mingi hooaeg vaata tegid selle sidususe. Jaa, oi mine pekki. Aga seal minu sest esimene see sidususe hooaeg oli uus. Ja siis seal kuidagi hakkas nagu ära vajuma. Mm-hmm. Informative Murder Porn. Kõrjeti, see on season 17, ma olen seda ka näinud. Fuck. Mis 2013. Sul viga? Ma ei tea. Tunnist ennast sa üksildasena või? Cock Magic, Grounded Windaloo. Ah, kindlasti. Mm-hmm. Sest, et Liinet juba ei olnud. Siis on 18. Pärtlit ka ei olnud. Siuke... Ei olnud, Pärtlit ei olnud 10 aastat olnud. Sponsored content. Ok. Mingi kurat. Stream Wars oli, ma mäletan, mingid siuksed asjad. Oh my god. Ja, fourth episode, bla bla bla. Ühesõnaga, siuke lugu. Uudised said otsa. Ah, jah. Vaba Mikker, on teil südamel midagi? Ei. Ma vaatan Solar Oppositsi. Ma mist rääkisin eelmine saada sellest? Teitsa võimalik, jah. Et nüüd ma olen neljanda hooaja juures, sest millegipärast ma olen ainult esimest hooaega näinud, kuigi ta on neli hooaega välja, see teetur reegelt lahe. Kas te teadsite, et Mortal Kombat 2 filmi esimene trailer on väljas või? Oota, ütle uuesti. Mortal Kombat 2 film, oota. Kas on nagu Mortal Kombat 1 mäng ja siis seda tehakse nagu teemuse filmine või? Ta mõtleb seda rebooti see filmist. See, mis mõni aasta tagasi see esimene osa. Ei tea nüüd, keel on näed. See oli päris tuustagilt. Nii, oota, kas me saame nüüd leida mingi, kus ei ole fucking mingit tilulilu? Jesus Christ, antke mulle mingi ametlik. Okei, Screen Culture, pane see first trailer. Sellega seoses... Oeh! Live react. See on see koht, kus me peame mikriga nii olema. Nice. Kuule, nüüd vist on raha saanud juurde. Tundub nii. Ei anna alla. See tundub päris lahe juba. Mille silm. Hea näitlemine. I can finish this. Äkki nüüd üle raha juurde saanud lihtsalt nagu... Lihtsalt see oli päris halb green screen. Said uue graafikakaarti omale. Sul on nagu eri efektide tegemine nii palju odavamaks näinud vaata. Ja nad on rohkem crunchinud. Jah. Mis ei... Me ei ole vist seda esimest ka näinud. Mina vaatasin. Ega väga vaja ei ole ka. Ma arvan, et see ei olnud. Sest esimene ei ole nende lühipilmidega, ei ole? Ei. See oli mingi paar aastat tagasi alles. See lühifilmi jama on juba mingi rohkem kui 10 aastat tagasi, ei vä? Ei ole 10 aastat nälja teed, vä? Või on, vä? See oleks küll päris alugne. Mortal Kombat short series. Nii. Kui see ütleb praegu päris, et see 2013 tuli, siis ma ei tea, mis... Ei, tuli 2010. Päriselt, vä? Mortal Kombat Rebirth. 20, jah. Päriselt või? 20. Päriselt või? Jah. Jah, on küll. Sa mõtled seda, ei nii. See mingi siukeste tüüpidega. Jah, ja see oli 20, jah. Okei. Tuus. No jah. Ja ma hakkasin oma elukaaslase soovituse veel vaatama eufooriat. Aga mis sa isa soovitusel hakkasid vaatama? Ma ei tea, mu isa ei soovita mitte munjagi mulle, vabandust väljenduse pärast. Kahju. Aga eufoori on siuke klassikaline teenage draama, mis on sitaks hästi tehtud. Või mõtlesin, et Mortal Kombat Legacy, see on 2013. Igates, anyway, mõlemad on hästi... Mõlemal juhul on vana. See on Ice Cube sinna. Ei, see on... That's racist, see on lihtsalt suvaline tüüp. Ma vaatsin, nagu tundus tema moodi. Iga must mees ei ole Ice Cube. Ei olegi. Iga must mees ei ole ka 50 cent. Kas sa oled see, kui usas sa lähed, see põhimõtteliselt iga mingi keto vana, kes küsis, aah, sa oled Tupak või? Ei, ma ei tea, kes see on. Tupak on surnud. See must ongi, vaata. Seal ongi see nalivad, et sa läheb küsida, et kõik on sinu jaoks Tupakid, sa leidsid üles seda lõpuks. Ja siis Vegas on kõik Elvised. Just. Aga kus see on küll, jah. Võt.
Siuke oli tänane episood. No jah. Ma sain nüüd teada jälle, et aeg liigub siitaks kiiresti. Aitäh, Einstein! Aitäh, Einstein! Oi, jah. Igatahes. Aeg on suhteline. Sellepärast võib tunduda ka teile, et uus episood ilmub kohe, kuigi tegelikult ilmub alles nädala pärast. Tšau! Tšau! See oli väga sügav mõtteline.